Иза хиллера 6 шо хьалха Гуьржий-мехкан а, Хонкар-мехкан а дозанехь йолчу Ахалцихехь, долийра шен къамел Кутас. Жима дара-дацар бахьана долуш Гуьржийн эла Гилавани Жокиас шаьлта тоьхнера Нохчийчуьра ярмарке веанчу нохчочун. Нохчочо дуьхьал тоьхначу шаьлтанах ца гӀатта воьжнера эла. Ӏедало чевнаш хилла нохчо а, цуьнан жима зуда а, 3-4 шо кхаьчна кӀант, ши говр а, ярмаркехь эцначу хӀуманех йоьттина ворда а вийначу Жокиан дена, къеначу эла Гилавани Иликон дӀакхачийнера. Куьйгаш-когаш дихкина, вордан тӀе а виллина схьавеана чевнаш хилла нохчо къеначу элас тур тоьхна вийнера, шен кӀентан докъана улло цуьнан цӀий Ӏанош. Ткъа шен чӀирхочун кӀант а, зуда а закъалтана лецира. Ӏай кӀантаца цигара еда аьтто баьлла йолу зуда Балкхарийн агӀор дӀайоьдучу хенахь гӀорийна еллера. КӀант дийна виснера. Эланан йийсарера иза мел дукха ахча делча а ваккхалуш вац. Суна гӀо дан гӀоьртинера дуккха а гуьржийн элий, сан накъостий болу Ратиани Мушни, Мачутадзе Александр, Дадашкилиани Татархан. Гуьржийн обаргаш кӀант лачкъо а гӀоьртинера, амма цунах гӀуллакх ца хилира. Гуьржехара сан накъосташна хиъна кӀант Тушетера Шинака юьртан Самеба килс чохь вуй. Ши кӀира даьлча тхо Шинакахь цхьаьнакхета дезаш ду. Гуьржехула Сванете ваха суна кхераме ду, нагахь санна Гилаванина гучудалахь, со Сванете кхаьчний, Ӏедал арадер ду со лаха. Со Хевсуретера Тушете а вахана, маьрша ваьккхинчу кӀантаца юха а Хевсуретехула Нохчийчу кхача везаш ву. Тийналло лецира жимачоь. Кута леррина хьоьжура шен накъосташка, царна хетарг хаа лууш. «Хьан мила ву и кӀант?» — Кутас дийцинарг дагах кхетта, хаттар делира Муцос. «Цхьа а вац», — белшаш таӀийра Кутас. «Хьан тайпанера, тукхамера хир ву иза?» — хаьттира иштта обарго дийцинчо тӀеӀаткъам бина леррина ладугӀуш хиллачу Циклаури Давида. «Суна ца хаьа иза мила ву, муьлхачу тайпанера, тукхамера ву, иза нохчо ву аьлла доцург. Нохчийн кӀант ма ву иза, суна иза тоьуш а ду, иза хьенан ву оха тӀаьхьатовлур ду, иза Нохчийчу дӀакхачийча». Цецбевлла вовшашка хьаьжира хевсураш. «Алахьа, Кута, кху масийтта шарахь иза цӀа кхачо некъ лоьхуш ву-кх хьо». Кутин доьналлас цецваьккхина, боккхачу ларамца хьоьжура цуьнга Муцо. «Дера ву, и цу йийсарехь вуй сайна хиъначу минотехь дуьйна со дог диллина вац айса и цӀа верзор хиларх». Давида тӀе а вахана маравоьллира Кута. «Халкъалахь вуьйцуш ма-хиллара, вуьззина къонах хилла хьо, суна доккха дозалла хетар ду муьлххачу а къийсамехь хьуна уллохь хила». Дуй бууш санна цхьа кӀоргера, даг чуьра дуьйна схьаоьхура Давидан багара и дешнаш. Обарг кхийтира кху нахах теша мегар дуй. Жима соцунна ваийна, Куте хьаьжира Муцо. «Шу нохчий а, сванаш а тера бохуш цхьа хӀума ду, шайн нехан Ӏанийна цӀий цкъа а дитина дац аша. Нагахь санна сванаш шайн юкъараллин чохь бен гӀуллакх ца къастадахь, ткъа шу дуьненан йисте а даха кийча ду шайн стагах чӀир леха», — элира къена хевсур Куте хьоьжуш. «Оха гӀо дийр ду шуна, некъ гойтур бу, оьшучу метте шу дӀа а дуьгур ду, амма гуьржийн цӀий Ӏанаде алий дехар ма делаш тхоьга». Цо аьллачун леррина ойла а йина, Кутас жоп делира: «Кху дуьненан букъа тӀехь цхьа къам хир дац нохчий санна бехк боцуш Ӏанийначу цӀийн мах хууш. Муьлхха а харцонах, зуламах жоп дала деза, нагахь санна дуьнен чохь ца лахь, эхартахь делла а, къематде массарна а гур долуш ду, цуьнан кхелах цхьа а вер вац. Муцо, со шун декхарийлахь хир ву, нагахь санна аша тхуна Тушете дӀадаха а, цигара юхадахка а гӀо дича. Нагахь санна цигахь лата дезахь, ас сайн ницкъ кхочург дийр ду, бехк боцучу стеган дахар лардан. Цхьа а хало йоцуш, нагахь санна тхан аьтто балахь и кӀант маьрша ваккха, ас Гилаванина юьтур ю и бахьанехь елла нохчийн зуда. Ткъа нагахь санна, амма гӀуллакх галдаьлла, герзана тӀе кховда дезаш хилахь, ас нохчийн Ӏадатаца догӀуш, цуьнан доьзалера ши стаг вуьйр ву нохчийн зудчух чӀир оьцуш, тӀаккха ша велла дӀаваллалц ша динчун бехках цӀанлур вац иза». Ламанхойн барт хилира, хевсурша шаьш Кутиг кӀира даьлча Шатиле хьоьжуш хир ду элира.